uansukmung. Naidi, serai serai kok ang nono sana thango. Taklaini khelao, mo 2024 ni je Lok Sabha ni khelao, naidi goalkeeper kwrwi onyo dige. Je player rok bebakno chini dige, tei kaisa dige goal pura khali. Chwng je mansa goal rinai hai se, aro kuno doubt kwrwi, goalkeeper kwrwi, chwng goal riwi tongnai. A jaga independent o tukra mukra party CPM ni kok sao. CPM 25 bosoro chini Tiprasa ni bagwi tam khlaikha? Khe khlaikha kuno, kuno soler rok bagwi hinkhe borok onek khlaikha kintu. Bo tam bagwi chini Tiprasa CPM no vote rinai? Gorikha CPM no vote, CPM no vote tam mannai? Sara 12 bosor o CPM kun jaga rajyo to tong? To tong kun jaga kwrwi? Karon hinkhe chini Tiprasa rok kaham khe saimano, tamo hinwi CPM no vote ribo, chwng kunu phaida kwrwi. Chwng jedige phaida tongo, jedige chini mana nuhunai, chwng thangna lama nuhunai, chwng ayang dige vote rinai. Abo sabo riwi tong, abo hwnkhe tabuk Delhi haphango je tongnai, je sorkar, o sorkar rinai chwngno, aboni bagwino kuno doubt kwrwi ekdom srai srai taklaini mo Lok Sabha election o chwng. Abo bai Chamber is not face hai, Chamber kuno face riya. Hwnkhe thaying thamani je YTF rok mwsa basingo hinwi, nari chwng mwsa chwng gosi. Chwng mwsa hinwi Tipra hinwi chwngno manthai, chini manthai, chini manthai, ride, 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 ride hinwi santokha. Rinai sabo? Santokma bai simi wngla rinai sabo? Je borok rinai chwng bo bai ma thanai jona. Chwng simi sire kholai tongkha, sire kholai tongkha, ridi, ridi hinwi. Rinai sabo? Je Delhi o sorkar tongnai bo se rinai jona. Hwnkhe chwng bo bai thanai, bo bai thanai se chini manthai mana hwnkhe chwng thanani kunu tam baidho tongba, kunu baidho kwrwi. Jodi chwng tabuk je chini agreement wngmani 2 tarikh o, o agreement implement jodi BJP sorkar ba Delhi o je tongnai sorkar chwngno ri thangkha, chwng Tiprasa rok, chwng YTF rok je thiyasa BJP vote rinai, kuno ar problem kwrwi bwlana. Tam bagwi hin chwng, tam bagwi fight khe wngba? Chini Tiprasa ni manthai ni bagwi, Tiprasa yok thani bagwi chwng fight khe tongo. Hwnkhe je manthai rinai chwng bini bagwi thanai. Dokan hwnkhe Tiprasa rok simalwngo thana agobdi, dokan hwnkhe podo boro bodi thanai chini manthai ni bagwi. YTF rokni thinango tumungno je Tiprasa sign accord agreement tumungno implement wngya hwnkha hwnkhe YTF rokni thinango naisingmung bahai wngkha? Good question. Je chini agreement wngmani central government, state government tei Tipra Motha bai. A jaga srai srai swijak tongo je Tipra Motha khlaimaya. A jaga je Tiprasa rok khlaimaya, a jaga kunu swijak tong, kunu kwrwi. That means Tipra Motha ni bumung ya tei kunu bumung chwng kisa lama kasulainai, hunger strike thanai, choba khlainai, tam bai hindi odhikar ek ba bisa sanai nana nangnai, ek ba bisa segwi nana nangnai si. Chini odhikar sekna bagwi chwng jebon khlai mano, YTF aboni bagwi almost sob somoi ready hai. Tei kaisa YTF ni bisingtwi kunu jaga nukjakya, tamo hwnkhe central government bai Bubagra ba Tipra Motha alliance wngjak tabuk. Khorang tisamani kunu phano jaga nukya, Tipra Motha long live rok hinwi wngya, just BJP ni simi khorang tisajago, omo hai rok le tamo? Mane abo jodi sakai mistake nai, chini to long live tamo, chini long live Bubagra long live. A jaga chwng nong slogan rok nukha na, Bubagra long live, hwnkhe chini Modi ji long live, taklai sabo phai tongo hwnkhe Modi phai tongo, taklai sab phai tongo hwnkhe BJP sorkar phai tongo, taklai sab phai tongo hwnkhe ebar 400 par chwng abo khlai tongo. Norok da, mane norok mane onek somoi abo mane capture khainani bagwi pogwi thana ba nong camera capture wngya na, tini bo norok kaisa program phaijak nai ni di. Nini amchai phaiching le tabuk bwskang Lok Sabha no twi bomo hai field rok ba public ni responsibility rok bomo hai manwi tong? Public ni response to bahai manwi tong, chwng abo ya, chwng khe tabuk bo dino 26 tarikh phainai chwng vote rinani. O chwng abo digi chai toklai hai. Hwnkhe naidi tukra mukra amo hai chikon chikon party rok kisa misa egwi tongo, chwng mano sana tongo. Bongno vote riwi chini kunu labh kwrwi, chini labh hwnkhe ekmatro central o je sorkar tongnai, o sorkar no chwng logi rikhe se chini manthai sothai joto kisu manai, aboni bagwi no chwng bongno je central logi tongnai chwng bono mai nai. CPM no vote riwi chwng tamo manai ba, CPM kunu khaimaya chini bagwi. Je jaga naidi CPM bai, tamo hinani Congress, 25 bosor plus 10 bosor thwilaikha, thanglaikha, bwthalaikha. Baksa baksa nijini bupha kwmakha, nijini bwsa kwmakha, nijini bwsai kwmakha. Tabuk nai nini central jail rogo Agartala ni tabuk CPM bai Congress tanglaimani, bwsalaimani, tabuk a jaga saja kati tongkho. Abo hai borok si tini dekha he pehle bar takhai saja na akumai tiyar wnglai tongo kha. Chwng to chini manthaini bagwi jesa logi phan thanai je manthai nai. Tabuk jodi sasula tini Rahul Gandhi Tiprasa ni je nangmani bebak no chwng rinai, chwng Congress ni dige thanai. Do Bubagra sai tongo je chini manthai rinai, chini odhikar rinai, chwng bon dige thanai, chini thani kun doubt twi. Je kuno party, je kuno sorkar chwngno ri tongo dige thanai. Chini a jaga kuno aro tedung nukri. Baksa lukurok ni khok twi khnamani, CPM hapang tongphuru se kisa na kuno bagwi chalaio hinwi. O bagwi chamani yagulo se tabuk tamo khe BJP ba UGP rok government, BJP government phaimani yagulo jotono khlaijago hinwi. Tabuk haino hai om phainai je thanai government no haino hai tubunai hinwi salai manjak oborok tamo. Naidi, CPM rok koi bosor tongkha, puila 10 bosor tongkha, aboni pore 25 bosor. Jodi chwng kaisa no loge loge 3 dino jodi bwsa naina muchung khe wngno sombhob da abo, abo somoy no ble na. Jekono samung khlainani hwnkhe jora nangnai. BJP koi bosor khaikha, 5 bosor khaikha. Kaisa cherai school porna se 6 bosor nango. Kintu CPM rok hwnkhe borok 25 bosor nango, 25 bosor hwnkhe cherai pori logoi akoi kaijagoi borjagoi joto kisu settle wng thangmani. Jotoni kisu kaisa jora nango na. Tini ang kaijak khana ani bihikno ani bwsa naina muchungo bwsa karwi hwnkhe to bo to phunugwi manglak ble na. Aboni bagwi no jora nangnai, jora ma rinai. Okay.